Di rong telu beli. Engkén? Tuah ada tetigang diri. Apa to? Ibun te, bapan te, ragan te sing ada, béncong te. Gegancangan. Jalane dong nenenan. Woi. Woi. Adi kayak kéné-kéné lah. Kondén Nyepi adi pesu ogoh-ogoh adi. Aja dong, aja dong, aja dong. Apa? Masa aja Silo Yukti gitu. Hai. Apa? Hai. Bapak kamu bencong ya? Iki melang, ai. Sing gitu cara nak metakon, sing nahang, nah, moné. Jadi kéné-kéné pondal sané dua gitu. Cici maju, Nal. Awa. Hah? Nah. Hai. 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 Nanti gas, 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 dakangan. Apa dakangan? Simbu aja emplega dakangan. Dakangan. Hai, cewek. Hai. Bapak kamu kok tahu? Si metakon bisa apa sih? Sing gitu carane. Iya. Ci kan metakon, "Hai, cewek." Ha. Dia jawab, "Hai." Hai. Ci metakon malu. Ha. Bapak kamu tukang kéné ya? Gitu. Yo, masaur. Lah, misi kok tahu? Yo, ci jawab. Karena kamu kéné, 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 kéné. Oh. Gitu. Hei, cewek. Hai. Bapak kamu tukang kéné ya? Kok tahu? Karena kamu kéné, kéné, kéné. Sing lu dong. Siapa petang ci? Usah gitu karena kéné, kéné. Tukang kéné, kéné, kéné contohné. Enggak. Hei, cewek. Hai. Bapak kamu kontraktor ya? Kok tahu? Ya, karena kamu telah membangun istana cinta di hatiku. Gitu nak ngerayu cewek. Iya, Wi. Iya. Eh, cewek. Hai. Bapak kamu kontraktor ya? Loh, kok tahu? Tuh, adi cara liman tukang. Bangsat. Orang iki liman tukang untuk mulus liman ae. Oh, mulus tuh. Beli. Kira kéné modelnya. Ah. Hai, cewek. Hai. Bapak kamu dagang madu ya? Kok tahu? Ya, karena senyummu manis sekali. Oh. Iya, Wi. Eh, cewek. Iya. Bapak kamu dagang madu ya? Loh, kok tahu? Kok kayak kungkungan nyawan bodinya? Orang si kungkungan nyawan. Beli dan mani ada kijo. Sing ada ijo. Sing ada. Sing ada kijo. Sing ada. Lukat bungut nah. Engkén. Benar nak ngerayu cewek. Ah. Pane luwung. Lagu, anggo lagu, anggo. Hah? Lagu. Lagu. Nah. Eh, cewek, lagu koné anggo. Waktu pertama kali kulihat dirimu hadir. Ada loh, ini cewek saja apa sing ah? Awak, awak, Asane sing. Awak kereng yen ngerayu cewek nak kene baru gini ah. Ayo. Asa-asa cewek jadi-jadian nih. Apa nah cewek nih viral di TikTok? Enggak. Pernah ditinggalin pas sayang-sayangnya nggak, Dek? Jangan ya, Dek, ya. Punya kelamin beda sama cewek yang lain ya? Itu ya, Dek, ya. Eh, halo cowok. Halo. Eh, sing takonang nih. Oh, dadi ganti gitu. Dadi nih kuluk belang bungkem. Halo cowok. Iya. Bapak kamu ngadep apa? Silo Yukti. Ngadep apa? Ngadep bakso. Eh, adi nyemak-nyemak gitu. Apa sih jemak? Oh, no. Beli bagus, teja beli ngerayu tiang, rayuan beliné gombal, ngaé tiang melayang-layang. Tepung terigu uyak cicing. Kaing, kaing, kaing. Tadi apa tuh? Kaing. Sekan kecek. Oh, kéngkén. Tepung terigu ya cicing. Kai, kai. Tepung terigu ya cicing. Kai, kai. Dibi ada bisa go lo dumah gitu, masih kéngkén. Kaing, kaing. Langsung ngalin. Maksudnya? Sing nu nggak jumahné melali gitu. Oh, lamun kéto ngalahin berarti bading aja nih. Iya. Tepung cicing uyak terigu. Tepung cicing aku uyak terigu. Gua berubah dong. Sing. Eh, takonin, takonin paling benar lamun adu nak kéné. Mara orahina ngudiang kén panitia. Lamun bos dia ngajak. Orang nyingkat mé nak suud nambah kiamat. Oh. Sing, sing. Banyak mé besik ké, beli besik ké. Ayo, gending. Beli baga. Ini lagu apa? Lagu apa dong? Makin ling di gobo bebalas saling magending. Eh, ya. Apa? Eh, lu nyi naliang nyi di jalan raya na jak telu lén no nyi. Jalan raya. Beli jak telu. Oh, kan? Drega, drega. Oh, né, maksudnya? Ratu melerot song jet jak telu. Weh, yé, song jet ada orang. Yé, this is bahasa Jepangnya. Function. Bahasa Bali dia lengah. Gua berubah. Lu, ah. Oh, cingak nyi, Rai. Oh, jak telu kan. Ngerubah, yo, ngerubah. Kan jak telu mererot. Yes. Ah, yén alih di jalan raya, né putih aspal, eh. Terus di tengah selem né. Né baju barak tuh kayak cicing. Eh, don't judge the book by its cover. Apa artinya? Sing tadi gitu. Sing nama bahasa Inggris? Oh, iya, tai cicing adalah sosok songok. Iya, apa tuh? Jelek apa kok? Sila Yukti. Apa sih lo? Cicing. Tai cicing. Dugas ketemu adi. Ah, tuh, gitu. Ngeruduk taka beli. Oh, ya, gimana? Sing ada ngusut. Jegég parasadi kadi widyadari. Bibih kadi menci. Tebelné 5 senti. Terus? Dadi mangku istri lima raja pati. Rasa beli penasaran. Kéngkén beli. Puk, puk, setak. Nanging tusing kadot ngelahan. Puk, setak. Enak iringan lagu mula kéto. Penyalatik benci. Adi bisa sing dot ngelahan lanjutan. Penasaran. Penasaran malu. Tapi sing dot ngelahan. Tuh, adi gitu maksud. Ada alasannya. Oke dah. Andai né bin mani, adi mati ngalahin beli. Beli kéweh gati lakar ngelinggihang adi. Adi, ah? Adi. Dirong telu beli, tuah ada tetigang diri. Apa tuh? Ibun té bapan té ragan té sing ada béncong té. Diolas ja adi. Engkén. Jani ajak rekreasi. Adi kremasi. Ané melali. Rekreasi. Rekreasi. Rekreasi maksud. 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 Sing bisa orang maksud. Tuh. Contoh. Eh. Silo Yukti. Jero. Tiang. Anak istri. Inggih. Iya. Sareng kalih. Iya. Iya. Adi tadi banyak gitu, ah. Sira jero, eh? Ah? Sira jero. Niki Sulendro. Oh, iya. Dadi kéné nyi nyanyi Lendro? Sulendro kakak beradik berarti ini seledri tuh namanya. Ini seledri. Ini sara-sara su. Mangké dumun jero nak lanang. Nggih. Nak napi meruru meriki ke Sulendro dengan lemeng, eh? Oh. Sayuakti. Apa banten ben misi? Niki tiang nak ngiring dané. Gustin titiangé. Gusti Tapé. Hah? Gusti Tapé. Gusti Tapé. Eh, apa? Gusti Patih. Gusti Tapé. Gusti, eh. Gusti Patih. Ah. Tiang nak ngiring Gusti Patih. Nggih, Gusti Patih titiang. Oh, sareng empat meriki. Nggih. Nggih. Napi pacang ngeruru meriki? Nah, ning niki Gusti Patih tiangé. Nak dados meriki dengan sétra? Ya, sing, Mang. Tiang. Eh? Eh, akané ngelah sétra, eh? Yé, nak persengkar tiang sétra, eh? Sengkar dados meriki jatmo meriki ngusak ngasik sétra tiang ampun mesengkar riki. Aniké sétra, eh? Niki, Mbok Sibak. Ci sétra, oh, niki gegumuk né. Oh, adi misi main ceki, misi sengkret. Si, adi né orang sétra di. Cek. Né, oh, kan atar Pura Dalem Rampan. Oh, Pura Rempa-rempa. Adi, eh, pada Déwa Aji Ganging dalang, ci. Iké, iké, Ru. Oh, né Pak Dé né teka. Né Pak Dé, cek. Cek ngawan né. Cuk, kéné. Ampura Gusti Patih. Ampura Gusti Patih, niki mau Oh, sira niki. Niki ampun Rakriano Patih. Oh, éngkén kabar téh? Apa téh? Eh, Gék, lamun Gusti Patih pesengan duti gelué. Gus, Gus, gitu. Aniké gék ang ci. Héi, aniké gék ang ci. Nih. Adi gék. Men. Beli gék. Apa beli gék? Pasti, pasti baju barak né, mendagang busung né. Adi ya. Iya. Nal. Ya. Nyén né. Niki kar kalih. Niki koné Suléndra. Suléndra jak Seledri. Seledri. Né koné nyengkar dini sing nyengkar sétra. Dan dados mriki ke ngusak-ngasik koné ke tengah sétra koné. Lian malu. Sing pelih kuping ningang mara. Sing, ampun jelas disamping pelih. Kuping bener. Jelas pelih kuping. Né nyengkar sétra, wéh. Niki, niki nyengkar. Apa urus ia kanti nyengkar sétra? Nah, nika, nah, ampun. Nika. Ia dadi apa koné dini? Dadi liku jadi sarai. Aduh. Dadi apa koné adi misi nyengker sétra? Jero anak istri mujang kanti nyengker désa dadi apa dini? Sétra, sétra. Sétra, ah, sétra. Sétra. Nah, nah, kénten niki ke sesuunan tiang. Sesuunan nyén. Yé. Eh, wak tani kelem da mapi-mapi ngelah sesuunan nggih. Oh, tani kelem. Kéné bo gumi Kali Sengara. Kali Yuga, para bates nyampat di sisin sétra, bo ngaku-ngaku ngiringan, bo ngaku-ngaku ngelah sesuunan, bin mani nadak nganggon sentang poléng, ngaku dadi jero. Nah, kéné-kéné bo kéweh ban ngitungang tu. Gumi kali inget-inget teng raga nah. Pang sing mulia nyai ngajak dadu keneh dong suba ngaé tenget, wis liwat ban ngaé tenget dadi ya campah. Pang sing nyanan ngaji-ngaji ngaé tenget campah ya tepuk. Yan bo campah, yén mula kal saja dot ngarcana linggih Widi lan pasaja anggon. Nah. Yén saja ngajegang linggih Widi, saja. Do lian dasar ban pamerih benuna. Né bo ngaé cemer gumi jani. Héi, pang sing liu nyatu mekat nyai. Mapan yayu diki Rakriana Patih. Ulian sanget. Ulian rakat ya tukang kegenu pitu. Sujatiné ulian sarat Rakriana Patih teka mai ka tengahing sétra, pang sing nyai ngugul jak dadua pekat nyai. Mapané nak tugas penting, pang sing ulian nyi ngaduk-ngaduk dini. Oh, tugas penting. Pamargi, oh. Gusti Patih madué tugas penting riki. Oh, tiang kadén atu ten madué tugas penting. Tiang riki masih magemit riki di sétra, eh. Kudang dina, kudang lemang tiang riki nyengker sétra, anu, tugas tiang riki. Ngaé ngaba banten segedé-gedén ke sétra, kan nunas napi. Cih. Tan nawang nak. Siap. Aduh, kéné nyi munyin nyi né. Héi. Makisin, héi. Oh. Makisin. Sing nyang kisin. Ya. Ya, nah. Yang kéné, yang kéné ada wicara né. Ngelapor jadi. Yang betari. Ngelapor jadi ngelapor. Ah. Makisin. Nah. Nah. Kisin. Ya, mai malu tenang saya dulu. Mai. Sing nyang kisin yo. Iki aja. Siap. Gerak.